Bore da i chi gyd. Coeddiadau y bore yma, un bach pwysig i ddechrau, ymarfer oedd i fod brynawn yma, fydd angen gohirio hwnna oherwydd bod angen datrys ambell i beth gyda'r sain, felly drama'r Nadolig oedd i fod heddi am 4, fydd hwnna wedi ohirio tan yr wythnos nesaf. Mae yna gais yn y canlyniad hefyd ar gyfer, os hoffech chi rannu adnod, cerdd neu garol Nadolig, mae croeso i chi recordio fideo ohonoch chi yn ei darllen hi a'i anfon i'r gweinidog. Bydd clip fideo yn ymddangos ar bob dydd ar ein cyfryngau cymdeithasol yn ystod yr advent. A dwi wedi gweld y glwysi eraill yn gwneud hwn yn gorffennol a mae e'n hyfryd iawn dros y dathliadau. Y Sul nesaf, bydd y parchedig ar Alun Evans gyda ni fan hyn am 9:45 ac yna ym Mhorth Cawl 11:45. A Sul 7 ar 20 a'r 4 ar Rhagfyr ein gweinidog ni fydd yn gwasanaethu fel arfer. Cyhoeddiad pwysig arall, ni fydd bore coffi Zoom yr wythnos hon, felly byddwch yn ymwybodol o hynny. Bydd yna astudiaeth feiblaidd yn cael ei chynnal ddydd Mercher am 10 y bore ym Mhorth Cawl, a rydyn ni ar hyn o bryd yn mynd drwy lyfr y datguddiad, a mae croeso cynnes i chi gyd ymuno gyda'r cwmni. Ac eto y drama'r Nadolig, jyst atgof i chi 4 ar 15 ar 20 am 7 o'r gloch yn y Tabernacl fydd y perfformiadau terfynol. A nodyn bach hefyd ar gyfer noson pitsa, noson gymdeithasol i'r ieuenctid ar nos Wener, Tachwedd Pen-y-bont am 6 o'r gloch. Felly bydd croeso cynnes i'r holl ieuenctid a fydd y noson pitsa yn cael ei chynnal fan hyn. Un peth ychwanegol, dyn ni'n chwilio am garolwyr, dwi ddim ar y canlyniad, dyn ni'n chwilio am garolwyr a hefyd pobl sy'n barod i fod yn hwb. Y bwriad yw y syniad bach i fynd o amgylch i ganu carolau mewn nifer o gartrefi a bod cyfle i bobl ddod i'r cartrefi hynny a bod y carolwyr wedyn yn mynd ar daith bach o gwmpas. Felly, dyn ni'n edrych am wahanol bobl fydde'n barod i ganu a hefyd i fod yn leoliad le gall y carolwyr ymweld ag e. Os ych chi'n barod i wirfoddoli, i ganu neu i fod yn hwb, lle chi roi gwybod i fi os gwelwch yn dda. A'r gobeith yw i ni gael rai o'r ieuenctid a'r ein sy'n mwynhau canu ond sy'n chydig yn hyn i ddod at ei gilydd. Gwne? Diolch yn fawr. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. Mae hitha yn Sul y cofio arna ni. Mi fyddwn ni'n troi at yn hemyn gyntaf, sef Emyr Rhif 11. Emyr Rhif 11. 25 hyd yn oed, mae'n ddrwg gen i. Sian ydyn siŵr bod chi wedi deffro ni. Dwi'n falch bod yna rhai wedi deffro i gywiro fi. Emyr Rhif 25. Daeth eto fore Saboth boed arnom yn dy di, brydferthwch dy sancteiddrwydd
a'r llewyr choddi fri, dy air y bora cyntaf, aeth drwy y gwaglen wawr, tywyna arnom ninau o arglwydd yma nawr. Ac yn y blaen am i'r rhif 25. Daw darlleniad y bore yma o lyfr Maica, penod 4, adnodau 1 i 8. Mae dyddiau gwell i ddod. Yn y dyfodol, bydd mynydd teml yr arglwydd wedi ei osod yn ben ar y mynyddoedd eraill, a'i godi'n uwch na'r bryniau. Bydd y gwledydd i gyd yn llifo yno, a llawer o bobl yn mynd yno a dweud, dewch, gadewch i ni ddringo mynydd yr arglwydd, a mynd i deml Duw Jacob. Iddo ddysgu ei ffyrdd i ni, ac i ni nai fyw fel mae am i ni fyw. Achos o Seion y bydd yr arweiniaid yn dod, a neges yr arglwydd o Jerusalem. Bydd ein barnu achosion rhwng y cenhedloedd, ac yn setlo dadleuon rhwng y gwledydd mawr pell. Bydden nhw'n curau cleddfau yn sychau ardyr a'i gweithyn yn grymanau tocio. Bydd gwledydd ddim yn ymladd ei gilydd nac yn hyfforddi milwyr i fynd i ryfel. Bydd pawb yn eistedd dan ei wynwydden a'i goeden ffigys ei hun heb angen bod ofn. Mae'r arglwydd holl bwerus wedi addo'r peth. Tra mae'r gwledydd o'n cwmpas yn dilyn ei diwiau ei hunain, byddwn ni yn dilyn yr arglwydd ein diw am bythoedd. Bryd hynny, medda'r arglwydd, byddai'n galw rhai cloth ac yn casglu rhai sydd ar chwal
a rhai wneis i ei hanafu. Y rhai cloff fydd y cnewyllyn sydd ar ôl, a bydd y rhai ddi ar chwal yn troi'n genedl gref. Bydd yr arglwydd yn frenin arnyn nhw ar fynydd Seion o hyn allan ac am byth. Ydwch chi ni barhau yn y haddoliad drwy ganu am eich rhif 817. 817. Gwrando di o ddiw'r cenhedloedd ar ddeisyfiad teulu'r llawr. Cadw'n lef o fro ein trallod, ata ti ein harglwydd mawr. Doed y gariad i gymodi gwledydd byd. Ac yn y blaen 817. Yn y rhan o'n gweddi ni y bore yma, mi fyddai'n darllen myfyrdod sydd i'w gael yn llyfr Gweddïa'r 4 Tymor. Myfyrdod ar gyfer Sul y Cofio, a ryw fonolog sydd ganddo ni yma, y roddwn ni yno. Felly gadwch i ni fyfyrio ar y myfyrdod, ac yna mi fyddai'n troi at gweddi.
Roeddwn ni yno. Yno yn y ffosydd ymysg y llau a'r llygod mawr. Yn ymlanfio yn y mwd. Tra chwydau'r gynnau mawr i bwledi yn gawodydd, yn gorwedd mewn ger hesi o gyrff. Cyrff cyfeillion yn famgylchynu ym mhobman. Cymal wedi rwygodd i wrth gymal, doluriau agorad. Cyrff wedi darnio tu hwnt i adnabyddiaeth, am calon yn gweidi gyda hwy. Roeddwn ni yno yn y ddinas, tra rhiadrau'r bomiau o'r awyr, yng nghanol ysgrychiadau a'r wylofain, yn ymladd y fflamau, yn taflu ymaith y rwbel, gan chwilio'n wyllt gyda'r fam am yr un bach na wela hi byth mohoni eto. Ac fel hitha, oerodd fy nghalon gan arswyd. Roeddwn ni yno, yn y gwersyll garchar, wedi fy nharo fy llwgu fa'r teithio, yn gwylio'r ddiymadferth, pan arweinwyd fan wyliad ymaith un wrth un. Pan godau'r mwg uwch ben y ffwrnesi. Yng nghalon yn griddfan mewn anobaith. Roeddwn ni yno pan darodd y taflegryn gan chwalu'r ddaear. Pan gododd y cwmwl marwol yn uwch, yn uchel uwch ben y dinistyr. Pan oeddem yn cyfogi gan wewyr, pan oeddem yn chwydu gwaed, pan oeddem yn eistedd heb obaith ar y ward gancr, gan wybod fod y diwedd yn agos, ac fe welodd fy nghalon, ac fe wylodd. Roeddwn ni yno, yr un a fi farw ar y groes, mwyn diweddu marwolaeth a dioddefaint, yn marw eto ac eto, ac os credwch fod hynny wedi torri'ch calon, cofiwch hyn, fe dorodd fy nghalon una hefyd. Ni allwch newid yr hyn a fi, ond fe allwch yr hyn sydd eto i ddod. A chredwch fi, fe fyddach pe baich wedi gweld yr hyn a welais i. Roeddwn ni yno, ac rwy'n ymbil arnoch, peidiwch, a gadael i'r hyn ddigwydd eto. Dewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiwyn tad yn efo la sanctaidd. Ar Sul cofio, mi wyddwn ni ac mi gofiwn ni mor gostus i'w pris rhyfel. Yn dwy ni gof y rhyfel mawr a'r ail rhyfel byd. Miliynau ar filiynau a ddisgynnodd. Sul y cofio i gofio am y rhai a ddisgynnodd. Wedi gofio am filiynau hefyd sydd wedi lladd o achos o fi. Da ni'n dyfoli diarglwydd am bawb sydd wedi ymladd yn erbyn gormes, cysineb a drygioni, yn barod i aberthu popeth yn hytrach na chaniatáu'r fath rymoedd o roesi a rheoli.
Rydyn ni'n ymwybodol arglwydd o'r dinistyr sy'n dod o ganlyniad i geisio rhyddid. Ond rwyt ti'n yn harwain i arglwydd i fyw bywyda fel heddychwyr, fel bobl heddychlon yn ogystal. Dyn ni'n cael yn hatgoffa heddiw mor hawdd ydy siarad am heddwch, a pha mor galad yw hi i'w geisio. Mae siarad am chwalu muria sydd yn gwahanu mor syml, ond eto mor anodd yw hi i fyw fel tangnefeddwyr. Ac eto cawn yn hatgoffa, mae dyma'r hyn rwy ti yn ei ofyn gyda ni. I fyw yn y fath fodd fel ein bod yn iachau clwyfa yn hytrach na'i creu nhw. Ein bod yn uno yn hytrach nac yn amrannu. Ein bod yn cymodi yn hytrach nac yn gwahanu. A mae'n rhan ni ymhoen parhaus y byd a'r glwydd da ni'n gofyn i ti faddau ni. Da ni'n cyffesu pethau o'n mewn sy'n creu gwrthdaro, ymffrost, trachwant, eidigedd, anoddef garwch, ein paradrwydd i fagu cywion bychan, ein hamharodrwydd i fadda, ein hunanoldab a'n hesgilistod o eraill. Mae cymaint rydyn ni'n euog ohono fel unrhyw berson arall. Ac felly am ein rhan ni ymhoen parhaus y byd a'r glwydd maddau ni. Achub ni rhag popeth sy'n ein cadw ar wahân, a rho ysbryd newydd yno ni. Ysbryd cariad a natur agorad. Derbyn a dealltwriaeth, iachad a chymod. A bydde di'r heddwch ydyn ni'n gweddio amdano ddechrau yma rwan yn ein calona ni'n. I fod yn offer yna i dy hedd di, gan ddwyn iachad un byd toredig. A mae'n rhan ni ymhoen parhaus y byd a'r glwydd maddau ni. Ac am yr ychydig eiliadau a'r munud nesaf, dwi'n eich gwahodd chi i aros yn y distawrwydd, i feddwl os ydymunwch, i feddwl am anwyliad, am bobl ydych chi wedi colli o ganlyniad i'r rhyfel. Ond hefyd i feddwl am ryfeloedd sydd yn parhau heddiw, yn enwedig yr Wcrain. I feddwl am y bobl hynny sydd yn ei chanol hi ar hyn o bryd. Chi'n ei felly ymdawelu am ychydig. O ddiwyn tad cliwing gweddi ni felly. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn haeddiant yn harglwydd Iesu Grist.
yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, rhwng yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, nele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gan ei seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniaeth. Ydwch chi ni barhau drwy ganu am y rhif 825, os gwelwch yn dda. 825. Dyw a thad yr holl genhedloedd o sancteiddiau'r denw mawr. Dewellus di awneler gan dylwytha deiar lawr. Doed y deyrnas mewn cyfiawnder a mewn hedd. 825. Sancte
Mae sawl ffordd o gofio pethau does. Bych chi'n cofio pethau ydych chi wedi gwneud yn ddyddiol. Bych chi'n cofio os ydych chi yn cofio anwyliad hefyd felly. Mae cofio'n rhan bwysig o bwy ydan ni fel pobl yn dydy. Ac ar Sul cofio y weithred sydd yma i gofio ynde. I gofio am anwyliad sydd wedi disgyn am filwyr, sydd wedi disgyn am bobl ddiniwed, sydd wedi disgyn, ond hefyd yn cofio'r digwyddiad ynde. Yn cofio'r digwyddiad erchyll a ddigwyddodd yn y rhyfel byd cyntaf a'r ail rhyfel byd ac ym mhob un rhyfel arall. Fe ddwedwyd bod 62 miliwn o bobl wedi marw yn y rhyfeloedd byd, sydd yn swm aruthrol yn dydy. 62 miliwn. Fe ddwedwyd hefyd mai hwn fydda'r rhyfel i ddiweddu pob rhyfel. Ac eto, rydyn ni'n dal i weld rhyfeloedd yn ym byd ni. Ac mae'r rhyfel o'r Wcrain ers y misoedd diwethaf wedi yn ysgwyd i ni gyd eto. Does dim un person fydda'n dymuno rhyfel, dwi'n siŵr. Fe o'n gylch dieflig sydd yn arwain at fwy o drais. Yn 1993 fe lunwyd gwasanaeth gan Gymdeithas y Cymod ar gyfer Sul y Cofio. A dyma ddywedwyd yn y gwasanaeth, a dwi am ddyfynnu, y wers bwysicaf sydd i'w ddysgu o gofio rhyfeloedd y gorffennol a'i hyffeithiau dieflig yw'r wers na all unrhyw les na ddaioni beth ddeillio o ryfel na thrais. Nid oes y fath beth ag enillydd mewn rhyfel. Colledwyr yw pawb sy'n cael rhan ynddo. Bu hynny'n wir erioed, ond yma'n fwy hunaneglur a digamsyniol wir yn yr oes niwclear hon nag y bu erioed o'r blaen. Gwyddom bellach fod yn rhaid i'r ddynolryw ymwrthod â'r rhyfel neu drengu, nid oes dewis arall yn ein hwynebu. Y geiriau hyn yn dod ar sefyllfa'n dydy un drws ni heddiw i feddwl am ryfeloedd sydd yn digwydd wrth i ni siarad, wrth i ni ymgynnull yma heddiw. Mi ydw i'n ymddiddori'n fawr iawn yn hanes heddychiaeth a heddychwyr Cymru. Ac mae un person yn ein llyfrau hanes ni sydd wedi taro dant efo fi. Ac Thomas Rhys yw hwnnw. Rhaid i chi'n gyfarwydd â Thomas Rhys. Siw yna rhai. Thomas Rhys, wrth gwrs, yn frodor o Preseli, yn dilyn cyfnod cynnar fel gwas ffarm a choliar, fe gafodd o yrfa academaidd, ac fe benodwyd o'n brifathro Coleg Bala-Bangor yn Mangor, wrth gwrs, efo'r annibynwyr. A oedd hynny ar gychwyn y rhyfel byd cyntaf. Ac roedd o yn un oedd yn datgan fod pob rhyfel felly yn groes i ysbryd Crist ac i fuddiannu gwerin y gwledydd. Ac felly mi roedd o'n un oedd yn cael ei alw'n wrthwynebwyr cydwybodol. Doedd o ddim yn
yn celebrity o gwbl am fod yn wrthwynebwr cydwybodol. Fe gafodd o'i ddiarddel gan sawl, gan glwb golf Bangor yn un peth. Ond pan sefydlid o cylchgrawn misol y deyrnas, fe ddwedodd o hyn, mae'r deyrnas fy'n un o'r achosion cryfaf na chollodd Cymru ei henaid yn hollol y nydd y gwallgofrwydd mawr. Ac yna hwn sydd yn taro dant gyda fi. Rhyfel yw'r ffurf amlycaf yn awr ar elyniaeth y byd at deyrnas Dduw. Mae i'r eglwys yr ymddiriwedyd y dasg o ddysgu'r byd beth yw maddeuant a thrigareth, a chymod a chariad, a'i hetifeddiaeth hi yw'r adnoddau ysbrydol a all dorri dros ben gelyniaeth cenhedloedd a'i dwyn i gwlwm tangnefedd. Ia, mae'r eglwys felly, y dasg ymddiredwyd iddi hi, wedi addysgu beth ydy maddeuant, trigaredd, cymod a chariad. Mae hwn yn dod â ni i blethu ni gyda'n darlleniad ni heddiw. O Mica, pennod 4. Sgwni faint o'na chi sy'n gyfarwydd â Mica? Mi oedd Mica yn un o'r proffwydi yr un cyfnod â Eseia. Bod na ddadla gyda pennod 4 o pwy ddwedwyd, pwy sydd wedi copio gan bwy, a'i proffwyd Mica ddwedodd hyn, neu a'i proffwyd yr Eseia. Mae'r neges yr un mor bwysig ac y neges sydd yn bwysig i ni mewn gwirionadd. A mae o'n sôn am y dyfodol yma'n hyn yn dydi. Yn y dyfodol bydd mynydd teml yr arglwydd wedi osod ar ben y mynyddoedd eraill, ei godi'n uwch na'r brynia. Bydd y gwledydd i gyd yn llifo yno, a llawer y bobl yn mynd yno a dweud, dewch, gadwch i ni ddringo mynydd yr arglwydd, a mynd i deml Duw Jacob. Achos o Seion y bydd yr arweiniad yn dod a neges yr arglwydd o Jerusalem. Y darlun sydd gennym ni ydy fod pawb yn llifo yma. A mae hwnna yn bwysig i ni gofio. Fod pawb yn llifo yna. Hynny ydy fod teml yma i bawb felly. Nid i'r Iddewon yn unig, ond i bawb mae Duw yn cymodi yn dydi. Ac mae'n mynd ymlaen i ddeud y bydd heddwch a chyfiawnder yn dod drwy'r deml. Yn deud yn y dyfodol bydd y cenhedloedd yn dod i'r deml ac yn dewis heddwch yn lle rhyfel. Byddwn nhw'n troi arfau marwolaeth yn arfau bywyd. A dyma rhan bwysicaf o Mica. Dyna ganol y llyfr felly, yn ganolbwynt iddo fo. A ni'n sôn am Eseia, mae Eseia yn deud yr un peth yn Eseia 2, a nodau 1 i 5 i'r rhai sydd â diddordeb. Mae Duw yn addo y bydd cyfiawnder i ni, ac mae heddwch yn dod. Ond ble mae'r diwrnod hwnnw? A welodd Jwda'r diwrnod hwnnw? Gafodd teml ei godi. Yr hyn sydd yn bwysig i ni gofio ydy bod hyn wedi ragfynegu cyn i Grist ddod i'r byd. Ac wrth i Grist ddod i'r byd yn faban bach, mae'r diwrnod hwnnw wedi cyrraedd. Crist ydy'r deml ar fynydd ysbrydol Seion yma'n hyn. Ond nid yw'r diwrnod o heddwch a chyfiawnder wedi ei sefydlu'n llawn eto tan i Grist ddychwelyd. Mae llawer iawn yn digwydd yma, ond be mae'n ei olygu yw pan fydd yr eglwys yn ymgynnull i addoli Crist. Mae'r diwrnod olaf yma nid yn ei gyflawnder na fod o wedi gwblhau, ond mae fod o mewn gwirionedd ac yn berthnasol. Mae Crist ydy'r deml. Teml yda ni'na hefyd. Mi rydyn ni ar fynydd ysbrydol Seion
A bydd y cenhedloedd yn dod trwom ni at Grist hefyd. Wrth i ni ymgasglu o amgylch Crist, rydyn ni hefyd yn cael help i ddod â chyfiawnder a heddwch i'r byd. Da ni ar drothwy cyfnod yr advent ydydyn. Ac i mi wastad yn y cyfnod yma, mae rhywun yn mynd at Eseia. Ac yn rhagfenegu hwnna, bobl yn rhodio mewn tywyllwch a welsant oleuni mawr. A mae o'n rhestru y bydd Duw ac y bydd Crist yn dywysog tangnefedd. Ac i mi, hwnna sydd yn bwysig i ni gofio ydi fod Crist yn dywysog tangnefedd, mae o wedi rhoi heddwch i ni. Ac yn lle ni ydy fynd allan ac i fyw fel mae Crist am i ni fyw, i gerdded yn ôl i droed o, i gerdded yn ôl llwybr tangnefedd. Mi nathon ni ganu yn do, 8-7, doed y gariad i gymodi gwledydd byd. A dyna pam ddaeth Crist i'r byd, ynde? I gymodi gwledydd byd. I ddod â ni yn un teulu ynghyd. O'n i'n darllen am eglwysi ac un eglwys yn Mosambik yn benodol yn rhwng 1977 a 1992. Yn y 15 mlynedd hynny, mi roedd yna ryfel cartra felly. Ac mi roedd offeiriad Anglicanaidd Gynnes Sengulane, os dwi'n deud hwnna'n gywir, rhaid i chi'n gwybod amdano fo. Mae yna dros filiwn o bobl wedi camdrin ac wedi lladd mewn ffyrdd erchyll yn y cyfnod yna yn Mosambik. Ac felly fe arweiniodd yr offeiriad yma, felly eglwysi i helpu setlo'r heddwch rhwng y gwrthwynebwyr a'r rhai sydd yn gwrthdaro felly. Ac hefo help grŵp Cristnogol i osod y seilfaen ar gyfer cytundeb heddwch yn 1992. Ac yr enw oedd yn cael ei roi oedd o Tools for Arms a Swords into Plowshares. Ac y bwriad oedd bod pobl yn dod â'i harf felly ac yn cael rhaw neu yn cael rhywbeth defnyddiol maen nhw'n gallu ddefnyddio ar gyfer adeiladu felly, neu ar gyfer gwaith. Bod nhw'n troi'r arf yna'n rhywbeth positif felly, ar gyfer ailadeiladu ynde. Mae nid arfa dinistyr sydd yn cael y gorau, ond bod yna arfau ac bod yna tools felly yn cael ei rhoi i ni i ailadeiladu y gwrthdaro sydd wedi digwydd. Drwy Grist, rydyn ni'n rhan anatod y waith y deyrnas ac y waith heddwch yn ein byd ni. Mae Effesiau 2 yn deud wrthyn ni, ond bellach, da chi wedi cael eich huno gyda'r Meseia. Da chi oedd mor bell i ffwrdd ar un adag wedi cael dod i berthynas, a hynny am fod y Meseia wedi gweithdu a marw ar y groes. Ia, da ni gyd wedi dod i berthyn. Mwyn i enw. Amen. Gadwch i ni droi at yn Hefyn Olaf, sef yn rhif 844. 844. Efengil tangnefedd o'r he dros y byd a deled y bobloedd i thlewyr chi gyd, na foed neb heb wybod am gariad y groes, a brodir i'w gilydd fod dynion pob oes, ac yn y blaen 844.
A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fydd gyda chi oll. Amen.